Основной хӀалде кино чай жалала цӀарулел ругони, жодор план вокьизе къваригӀунебила, 30 соналъ план вокьунекӀила, 40 соналъ план вокьунекӀила. Нилъго сельхозсиналъ кьун гӀарацгун гьабизарун документалги уже 3 сон бачӀунеб аскӀор генеральный планал къватӀир рачӀун бажаруларо. Элементарный вопросал, мелочный вопросал. Ва граница уточнить гьабизе ккани, моцӀица гъоревунаро, хадуб моцӀица гъоревуна, гъосда кӀочон тола, дос рехун тола, ас рехун тола. Цояца динас абула, цояца динас абула, и начинаются лишние проблемы. Живичазе къваригӀуна жинди-жиндир границаги бокьараб бугала лъезе, жинди-жиндир границаги дорецазе, гӀанирецазе, цинги гъодинал суалал рукӀуна киналго гӀадамазул. Гъолъиеги долъиеги руго, цере, чанго соналъ цере гьарун руго кӀиги-лъабго зеленкаби цо-цо участоказда. Малъана, хъван кьуна живичаз 543, по-моему, законалда рекъон, 518 законалда рекъон, глава администрации села имеет право полностью исправить это всё. Даже этот хозяин не будет знать, что на него три объекта, цо объекталда гъобги сверизабун хисизабизе. Гьелъул гьаруна занятиял с секретарями, гьелъул гьаруна занятиял с главами. Цоги щиб гьабизе кколеб? Буго нилъер хъвараб план мероприятий. Цеве план бугела, гьанже дорожная карта. ЦӀар хисун буго, но смысл тот же самый. Совместно с Минимуществом Республики Дагестан, Росимущество, то есть Росреестр и муниципальное образование Хунзахский район. Привести это всё в соответствие до конца этого года. Очень много работы. Кутакалда гӀемераб хӀал буго гьабизе кколеб. Но цохӀо нухги бахъун, лъимги бахъун, глава тӀубараб заман уже лъугьана, дигого, цебего ана уже. Секретаралго цо справкаги кьун жаниб кабинеталда ругун лъугьунеб заман тоже прошло. Уже элементарный вопрос, кинаб уже перевод гьабулеб буго, на электронику переводят, электронную систему переводят. Метер сейсала живичаз хадур лъугьун, жин бокьараб бугӀасал участок лъие кколеб буго, лъие кколеб гьечӀо, кин буго, щиб бугел, балагьизе кколеб хӀал гьабулеб буго. Нилъер планалда рекъон, практически, насколько я понимаю, уже единственный более-менее гьабураб жо буго, поставили на учёт объекты налогооблагаемые, увеличили налоговые. Остальное всё, гъобго задвоенный, киналго гъобги хутӀун руго, зеленкаби. 22 соналъ букӀана поручение Президента Российской Федерации 1424, 11 августа 22 года. Гьес кьуна поручение до 27 года. Цинги национальная система пространственных данных гьелда гъолого нилъеца гьабурабщинаб хӀалтӀи Росреестралда регистрациязе. Единый государственный реестр недвижимостиялда регистрация гьез ккола нилъеца гъолъухъ. Гьедин Республика Дагестан один из первых гьадин буго Российский, Северо-Кавказский федеральный округалдаги и Россиялъул субъектазда гьоркьоги один из лидирующих положений Республика Дагестан, щайгурелъул нилъеца тӀаде босун буго, регион кӀудияб гьечӀелъул, цинги нилъеца тӀаде босун буго 25 соналъул 1 январалда гьаб регистрация лъугӀизайзе. Но нилъеца щиб гьез, щиб нилъер лъала, нилъ Хунзахъ районги гьабсагӀат квеша позициялда гьечӀо, но нилъеца гӀемер цо рохун, цинги ахӀи гьезе гьадин кколеб жо гьечӀо, 23 соналъул на 1 январь нилъеца гъоркьиса регистрация генпланаца нилъ лъикӀа усунде рачуро. Но гьедин букӀунароха, щайгурелъул нилъер гьани гъоб кинаб бугони нилъеца, цинги кинаб жо бихьизезе бокьараб точкалда Россиялъул букӀа, цинги нилъер туризм развивать гьез, сельское хозяйство развивать гьез, промышленность развивать гьез, нилъер жиб-жиб населенный пункталда нилъеда лъала, нилъер гьаниб буго 61 росуги буго, цинги жиб-жиб квартални рикьунги кьуру гъол, нилъеца определённое количество гурони, именно гьаб росу, гьаб росу рикьун гьечӀо. 252 территориальная зона. Территориальная зона нужер лъала правила землепользования, застройкалда, нужер жиб-жиб гьабал гьоркьоги хъван руго нужер цо зона, ха, генпланалдаги рихьизун руго. Ну, нужер понятие букӀине гьабсагӀат, может, тӀоцебесеб зона рикӀкӀуна жилая зона, общественно-деловая зона, производственные зоны, зоны инженерной и транспортной инфраструктуры, ну, халги вообще, зоны сельскохозяйственного использования, зоны рекреационного назначения, зоны особо охраняемых природных территорий, зоны специального назначения и зоны размещения военных объектов и иных других территорий. Нилъер рукӀине бегьулел зонайха. Гьалгощинаб зонай нилъер определить гьабуна. Эл, ну, жиб-жиб росулъ, например, кӀиго зона вукӀине абула, жилые зонаги, сельскохозяйственные зонаги вукӀине. Цо-цо росулъ вукӀине анкьго-анкьго зона. Нужер гьеб правила землепользования, застройка эбу. Нилъеца Дагъистаналъ 25-абилеб соналъул 1 январалда гьеб бущин жо гьайзе ккола. Гъоб гьаялъул магӀнагиха, щайгурелъул нилъер именно развитие туризма, развитие цогидал отраслазул, промышленносталъул нилъер зона бихьараб мехалъ, человек может выставить гьаб зоналда гьаб туристический объект гьайзе жинца, гьадин гӀарацги вкладывать гьайзе, гьагъадин развитиялъе букӀине бищун лъикӀаб, бищунго гӀадамаз бихьулеб къагӀида гъолъул букӀине гьаб жо. Гъодинго промышленный, например, Хиндада, Хиндахъ батани, цогидаб батаниги, гӀеч жо буго, пихъуги абун, может быть, кассетный цех, завод базе бокьарчияс зона бихьизабун, гьагъадин жо батани, нужер понятие бицун жо. Нилъер отгоны животного стон ругищин поселениязул гьайз хъиман гъодин гъоха. Гъолги пространственный данные драчун. Гьелъ нилъеца гьаб хӀал гьайз ккола. Да, руго сельский поселениял, нилъер генпланал жиги гьаричӀел, ошиор гьарурал гӀаги, исана, ежеквартально, жиб-жиб, нуха тӀаде кӀварги кьун, нилъеца гьарун хӀадурул генпланалги, правила землепользованиеги регистрация гьайзе ккола на едином государственном реестре недвижимости Российской Федерации. Гьедин хӀал гьабулеб гьечӀони, нилъ районги нахъе ккола, и показатель буго главы республикасулги, главы районасул показательги буго гьалъе босулеб именно нилъер места определить гьабула. Гьелъ кӀудияб гьариги буго, рес бугел чагӀаца цинги рес рекъезабун, нужеца генпланалдаги, правила землепользованиялдаги тӀаде кӀвар кье. Ну, гьаричӀо хутӀаразул, это отдельный вопрос, наверное, да, Василий Васильевич? ГьабичӀого хутӀарав чиясе генплан утвердить гьабичӀого, правила землепользования, застройки гьабичӀев чиясе абсолютно цониги объект, гьаб гьабе, доб гьабе, жодор зелёнка гьабе, жодор дуба росулъ ракь перевод гьабе, гьанисан гьанибехун планал кьезе къваран и так далее и тому подобное. С этим вопросом лучше не обращайтесь. Обращаться гьаруге, дица нужее гӀунги тӀокӀаб гӀарац кьун буго, жив-жив чиясе гьеб генеральный планал гьаризе гьарун, гьел регистрация гьабизе. Абсолютно достаточном количестве. Цониги чиясе цо главас хъван бажарулеб, цоги главас хъван бажарулареб жо бугонаро. Почему лъагӀалихъ гъорлъ гьабун лъугьинабураб, почему цогидал росабалъ жеги гьарун лъугьинареб жо? Ассаламу алейкум. Заявление правообладателя абураб суал цебе-цебеги сурухъ халкъ гьабулеб букӀун батила, руги заявкаги рихьана дуда. Выявление правообладателя щиб кколеб, бищунго первое выявление правообладателя ккола жив человек, адамас жинцаго заявление кьун Росреестралде зеленка щвараб мехалъ. Ну, также федеральным законом даётся возможность главам сельских поселений жидецаго выявить ранее щун объектал. Щай гьаб гьоли, щай гьолъул налог бачӀине, налоговая база нужер формировать гьабизе букӀине. Гьелъ дис гъорлъ совещаниялда гӀадада кьун букӀин уже суал, жибго официальный сайт Росреестралсан нужерхъа хӀалтӀи гьабун бажаруларев чи вугищинан. Цо кӀиго чияс абун нужер гьайзе бажаруларилан, хутӀарщинаб бажарес ккола, рес гьечӀо главасул ЦП-ялдасан заявка ритӀизе. А щиб процедура кинаб гьабули, дица бихьизейила, в качестве пособия гӀадин хӀадурани материал яги видео бахъани, нужер удобный къайдалъха. В общем, кинаб гьабулел вкратце бицин дица, гӀемерзан балараб, нужер сельский поселениялда, сельсоветалда жаниб гьарус программалда рекъонги, яги нужерго база букӀин ккола кадастровый номер ранее учреждениялда лъураб. БатичӀони гьеб общий база бугохани администрациялда, где-то нилъер районалда где-то плюс-минус 12 тысяч объектов земельного участка буго. Разрешение кьунани азухъе кьезе бегьула база сельсоветалъ. Есть много, участка, жодо-жодо росдал определить гьарун, киналго списокалги, киналго данныялги жив-жив чиясда кьун бугони гьезухъе. Кьун, тем более ратани кинаб гьабулеб бицина, если нужер общий база батани, киналго объекталги 12 тысяч объектов. Нужер росдал, жив-жив росдал букӀун кадастровый квартал. Например, босаниха 0022 гацал гьудна бугониха, воласан кӀола определить отсортировать общий базалсанци, в первую очередь отсортировать ккун жорго кадастровый номерал. Жиб-жиб кадастровый номер публичный карталда забивать урах ва бихьул улица. Жиб-жиб кадастровый, ну, практически 90% они все с улицами стоят в базе. Эх, нужно жорго программа парусал жанир раккара по этому адресу, лъида хадуб буге ракьна бихьизулхун жорго, гьаварищ. Так, ноц бахъул выписки из похозяйственных къватӀи, гьаб адресалда гьаб ракь кьун букӀун буго гьав чиясилан. И гъулда рекъон гьавла акт, на самом деле, гьаб бакӀалда гьасие кьураб ракь батани, гьавги чиясе кьураб ракь гьаб адресалда бугойилан решение выносить сельсоветалъ. Распоряжениялда рекъон гьавлатаниги или решение абун гьавлатаниги. В прошлом году дида варат ракӀал решение лан гьуманха, бетӀечӀила гьора. Эхалъ кӀиябго, яги кӀиябго подгружать гьавлатаниги, яги цо отдельно ахир всего решение подгружать гьавлатаниги, обязательном порядке битӀизе ккола Росреестр через ЭЦП главы. Элъ къваригӀун буго гьаб сайтгун непосредственно хӀалтӀизе до конца года буго гьалъул срок лъугӀизе кколеб. Ну, хӀалтӀана, цебе МФЦ-ялдасан кӀолан гъоб гьабизе. Ну, устной форме нахъе бахъун буго положение гьабугел МФЦ-ялдасан главаца нужецаго гьарилан. ЦӀакъ настоять гьабуни МФЦ-ялдасан битӀизе бегьула заявка. Ну, ЭЦП-ги бугони, секретаралги ругонани, ну, дида бихьарахъелъул битӀичӀого тезе ла. На месте. Цо нухалъ бихьизунани битӀизе кӀолар. Да, там же ничего такого нету. РичӀула цӀикӀкӀараб главаги, секретаралги, чагӀиги бичӀчӀизун бажаруларо. Информатикаги школа проходить гьечӀесел бусулар цо битӀулгъо саб, кӀияб ошибочно битӀул. Гьедин жал щун ганисан ритӀила, ну, гӀолохъанац гӀаги, бичӀчӀулел чагӀац гӀаги скелхъе. Цоги цебе букӀуна, например, МФЦ-ял хӀалтӀулеб мехалъ, букӀуна чӀезун план районалъул зелёнка гьабизе непосредственно. Гъоб ахир заман чӀун букӀана гъоб тема, гьанже бугищ гъудинал гъоб бищунго эффективный букӀун гъоб зелёнка гьабуралъ нахъе хозяинги вахъун гъо, налогал гъосде рачӀун гъосулъул жаваб кьола. Гъоб момент цо нахъ хутӀун ван гьанже гъосул ахъ. Основной гьайз ккол. Да, а гъудинаго возможность кьун сельские поселения выявлять гьез. Вот основной цель налог бачӀун букӀин. Элъ, эб хӀалтӀи, эб хӀалтӀи моцӀ балин ккола гьавулеб бугони хас. Площадь проблема. Нилъеца жакъа къолъ выявить гьавнилав чи суаб кадастровый номер расулги бугил, ан аб адресалда бугилъан заявка битӀун хадуб. Площадь букӀуна 3000 квадрат, 4000 квадрат. 4000 квадрат налог бачӀараб, гъов нужедасго вачӀун бищун це, дур выпискалда дир щунусго хъван буго, гьанив 4000 дихъ налог бачӀун бугилан. Цин площадал хисичӀого гьабги битӀизе бегьуларо категорически. И цоги рукӀуна проблема, нилъер гьаниб рукӀун гӀадамал, военчастал хӀалтӀил руги, милициял хӀалтӀил руги, мехалъ парус программал гъузи ракьунилан жо батун гъузда хадуб букӀин бегьуларо каких-то для льгот. Проблема букӀун чай. Да, проблема букӀун чай. Гьагъал чагӀи цуда узда гъудин чай гъор ккезе бегьуларо в любом случае. Да, гъугел гъозуда цоги ал нагагьлъун гъудин данал бай церачӀарахъ гьадузул комиссиялъа хадуб рукӀун судалги рихьана гьелги гьедин момент рукӀун. Эл гьедин чагӀан цо осторожно, а единственное площадь исправить гьечӀого. Площадь на основании чего? Площадь исправляется на основании распоряжения главы. А распоряжение главас бахъула выписки из похозяйственной книги буги площадал рекъон. ГӀемерси гъол случай руго, нилъеца ракь кьола, например, 5 сотых средний рукъ базилан, где-то с 8-9 год букӀанила бицун гъодилъаларо точноги, Росреестр затребовать урахъан, жо ракь кьола жо кьеларагъа, уста хадуб советал букӀун бецӀулиги, бекьулиги ракь кьола всё равно. Ракь кьола тӀамун букӀуналъ 500 кьун. Киналго кьун буго дуе, гъозги киналда рекъон, базал царицун гъол 3500, 6000 квадрат. Районалда вегана цо чӀужу, сколько тысяч? 260 гектаров. 260 гектаров гьачӀулзабурищ? Да. Хушуккана битӀизабурищ? БитӀизабурищ. Цоги вугана, лъайлухъги вугана 3000 гектаров. ГӀурулъги вугана, мегӀер росулъги лъун цо. Да. Площадь битӀизе вообще проблема буго. Единственное, цохӀо распоряжениеги бахъун, 5 минут заявление хӀалтӀи бугелъ написать битӀулеб жо, площадь битӀизе вообще даже проблема нет. Единственное, выявлять гьезе правообладатель гьаб адресалда гьав чи вугилан чӀезе нужеца печать чӀвалелъул ва гьалагъаб ответственность нужеда бугун. Теперь актуальные суалал, которые идут на весну киназдаго лъала байбихьун буго гӀадамаца хер бухӀизе. Хер бухӀулан кколищинал последствиял нилъер рикӀкӀунел жижер чиясда. И притом немного понятно, бухӀиялъул смысл щиб? БухӀизе бухӀичӀо, гъобада гъале туризе дурун ракьулъ бугин хер, щибизе гъобалъун. КӀалбалги рухӀула, цӀияб херги хвезабула, кинаб жоги хвезабула, гӀадамазе только проблем тоже создаёт. Гъоба тани туризеги турун, зато хоть удобрение будет на следующий год. Чего надо мешать людям? Купальный сезонги и пожароопасный сезон. Гьелда хадубги бугин ккола жив чиясул постоянно пристальное внимание, лъазабе гӀадамаздаги бичӀчӀизабе, бухӀизе бегьуларелъи. БухӀулев ватани открыто, гьале дица цӀагъулев вугилан кӀоличи ватани бухӀизеги бухӀун, синеги гьабе, къваригӀел багал яги рохьобе, яги гӀадамазе зарал кколев багал цӀагъулев ватани. ЖамагӀат бахъун срейчӀо бухӀизе росулъ лъазаб. БухӀизе по закону бегьуларо, лъачӀинанги бухӀизе бухӀун, синабизе бегьула, жамагӀатги цебе чӀун. Контролируемый обжиги, дигижалги руго, пожарныйги ахӀун, Пожарникалги ахӀун, предупредить гьарун, гьеб кинабго процедураги гьабун, пожарный машинги аскӀоб чӀезабун гьабизе ккола гьеб кинабго. Бищун больной суал. МухӀидин, вот интересно же, гьаландир лъикӀ буго, секретарь руго, киналго руго. ВачӀуна глава, 10 тысяч рублей, зеленка гьабизе къваригӀун 10 тысяч рублей кье. Вообще, ГӀабдурахӀманица 3800 рублей хъван бачӀана кагъат жинде, кьела 3800 рублей на софинансирование интернета в населенном пункте. И целом нужно, слушайте, у вас совесть есть? Хоть чуть-чуть, капля совести у вас есть? Лицом, дуц лицом, а лучше лиц без лица. У вас, у каждого человека десятки тысяч гектаров сельхозземель. Здесь нужно, говорю, дайте 5 соток земли кафе базе. Цониги час нужно говорю, потому что у них у всех есть хозяева. 3000 рублей, 5000 рублей, 10 тысяч рублей, 100 тысяч рублей собирать вам что, проблема, что ли? Слушайте, работайте. ХӀалтӀи хъали дис нужда абулеб. Эти все деньги, арендная плата, земельный налог, имущественный налог, это ваши деньги. Нужер жамагӀаталъул гӀарац, жамагӀаталъ кьун вачӀуна советалде, советалъ хӀалтӀизабула жамагӀаталъе. Что тут непонятного? Неужели 50-ги, 100-ги тысяч рублей арендалъе десятками тысяч гектаров ракьа бугел жагӀаца, босихъали по 500 рублей или по 200 рублей в аренду? Жиби санай. Почему не берёте? Босулареб батани, цо чи вуго гъорозул, ракь хӀалтӀизабизе бокьараб. 10 чияс кьолеб жо, нахъе босе гъосго, кьехъали цо чиясухъе. Он же даст вам деньги. Ракьалги хӀалтӀизарула, хурзалги хӀалтӀизарула, жамагӀаталъ къвараралъе гӀарацги бугуна, квине бокьарав чиясе пихъги бугуна, хурзалги ругуна хӀалтӀизарули. Жакъа росун, нилъер умумуца бачун, музада ракьун гьарурал террасаби. Жакъа нужеца гӀалахалде руссинарун руго. ГӀалахалде руссинарун руго из-за безответственности глав сельских поселений. Я жиндица хӀалтӀизабиларила, я чияхъе кьоларила хӀалтӀизабулев чиясул. Это что за отношение такое? Это что за такое отношение безответственное у вас? Десятки тысяч гектаров. Ва, нус-нус хӀайваналги хьихьун руго гӀадамал, бакӀарахъали гӀарац. Азар-азар гӀиги хьихьун руго гӀадамал, бакӀарахъали гӀарац. А кто вам мешает деньги собирать? ГьечӀила гӀарац лебал нужеца. Жакъа 7 миллиардов рублей секвестировала республика. Дефицит бюджета 10 миллиардов рублей. Жакъа нилъеца, нилъер спортшколалда абулеб буго экономия. Школа искусствалда абулеб буго экономия. ГӀарац бугин къваригӀун нилъее гӀадамазе зарплата кьезе бугин. Учительзабазе кьезе ккола зарплата, врачазе кьезе ккола зарплата, цоги-цогидазе кьезе ккола зарплата. ХӀукуматалъул одна положение кида бугунарелъул. Да, исана тун ругана берцинго киназго, биччан тун ругана кинабго. А почему нельзя этого делать? ХӀалтӀизабула ракь бугуларо кинниги. Вале мушула АхӀмад тӀаде вахъинавунани, цо кесек ракьула жо нужер гъоба свободный. Цо кесек ракьу. Садикалде кьезе 10 сотых ракьу бачӀо мушули росу, садик базе кьезе. Ну, бакӀарахъали гӀарац жив чиясухъа. Чан азар гектар бугин нужер сельхозракьу? Мушули батила 800 гектар. Гьелеха, а что ещё надо? Гектаралъухъ босе 500 рублей. 400 тысяч рублей гӀарацу, гектаралъухъ 500 рублей. Бищун цӀикӀкӀар ГуцӀроло 4900. Босе гьале 100 рублей босе, 200 рублей босе, 300 рублей босе. А в чём проблема? Нужее хвезабизе гурищ гӀарац бачӀине бугеб? Нижехъе гурелъул нуж цӀалун кколеб. Нужерго жамагӀаталъ хвезабизе. Неужели элементарно гьеб нажал жив-жив нухалъ рицине ккола? Статьялда рекъон и дальше можно давать сельхозземли. Ничего страшного нету. Нужда сельхозземляби хӀалтӀизаризе ккунин абулеб жо лъицаниги. На один год постоянно. Никаких проблем нету. Абсолютно без проблем кьезе бегьула. 10-летний договор хъвани официально, официально хъвани на один год. Всё, кьуна гъобги жиги санал бакӀараб гӀарацги, пролонгировать гьабизе, хӀалтӀизабулеб батани, хӀалтӀизабулареб чиясухъ нахъе босе, цоги хӀалтӀизабулев чиясухъ кье. Ва элементарный суалха, мелочный суал буго, ва 3000 рублей, 5000 рублей зеленкаялъе кьезе ккола, дубяни кьезе ккола. Это откуда взять деньги? Элементарный суал, мелочный суал вроде бы. Не нужно же ходить куда-то. Кисаги ва бажанаб гӀарац бугони, нужее тӀалаб хӀалтӀизабизе бугони. Нижехъе гурелъул бачӀунеб. Цоги нухалъ бицунеб буго, земля, имущество и аренда — это ваши деньги. Это всё деньги, которые у вас никто не отбирает. И зеленка бигаризе ккола. ГӀабдурахӀман, лъазе ккола кинав чияс. Цо гӀадамасе гьабизе гьечӀо, газ, лицевой счёт разе гьечӀо без зеленки. Цо гӀадамасе. Пускай без газа сидят. Гьеб лъазе ккола кинал главаздаги, хорошо, что ракӀалде щвараб. Жакъа Сивухъ, Байт, ЧӀондолъ, Гъонохъ, ЩодотӀа, ГьацӀалухъ, ГӀебутӀа. Газ бачунщинаб бакӀалда байбихьи жакъа нахъе зеленка бегьизе. ГӀочӀлоги. Строительство байбихьараб росабалъ, до окончания строительства жиги час ругине ккола лицевой счёт. Лицевой счёт бугони рагьун, бачӀана газ, биччана газ, документал гьарурав час. Гьавин час риччазе гьечӀо. Киназего. И совещание гьабун нижеца, нилъеда гъоба нахъе гьоркьоб батун бугин Матласки, гьоркьоб беккизабураб, ГӀахьалчӀи гьабуна гьоркьоб беккизе, и ГӀахьалчӀи буго гъозул. Матлас, Сивухъ, Итлъа и ГӀуркӀачӀи батун бугин жо. ХӀарикӀоло батун, ХӀарикӀоло жо буго. ГъочӀохъ. До газификация документация кин кьезе кколеб, щияс кколеб? До газификация документал кьезе ккола администрациялде в первую очередь, гьанисан кьезе ккола гъол Газпром Межрегионгаз Махачкалалде. До газификациялъул вопрос батанани. Частный къайдалъ гъо чиясищ кьезе кколеб гъоб яги администрациялдищ кьезе кколеб? Собственник. Я так думаю, что собственникас администрациялде кьун, если это социально нуждается уже человек. Есть, да. И тогда администрация соберет документы. Ну, зелёнка гьечӀо, азу. О, зелёнка гьечӀо, до газификации бугуна. Зелёнка бугел чагӀазеги до газификация, и более того, социально нуждающиеся чагӀи ратанани, мискинал чагӀиги ратанани, босараб газовый котёл батаниги, цоги-цоги оборудование батаниги, до 90 тысяч рублей, по-моему, часть этих денег возвращается. Гьеб лъазе ккола. Гьеб мискинал чагӀазе, херал чӀахӀиял чагӀазе кутакалда лъикӀаб программа буго до газификации. ГьечӀо, исана идёт проектирование только. Исана начало проектирования уже идёт. Ну, я думаю, что не думаю, совершенно чёткий ответ. 25-й год будут все сёла газифицированы в Хунзахском. Если ничего сверхъестественного не случится, один раз я вам вот даже казбел, ну, пока 25-й год, кино уже проектирование практически, щиб росулъ гьечӀеб проектирование главами? В каком селе нету? У Уздорозу есть. Есть. Гацатель есть, Уздорозу есть проектирование. Цоги лъалареб жо батани. У всех, во всех сёлах идёт проектирование. Проект. Почему мы, доле ГӀахьалчӀи, например, ГӀебутӀа, гьабун буго проектирование внутригазовых сетей, сейчас возникает вопрос, гьанисан бачунги газ, добасан бачун газ. Почему оно должно возникать в процессе строительства? Оно должно возникать, эти вопросы должны возникать в процессе проектирования. Гьанисан бачунги, добасан бачунги, бачине биялеб бугосан бачине бачун, нужер печать бугони доба главасул, глава села согласовывать этот проект. Схема согласовать. И после схемаха, схемалас хадуб гурони проект гьабуларо. Поэтому будьте осторожны в этих вопросах. И не надо лениться, жиб-жиб участокалде щва, бегьуларищ, бегьуларищ бачин. Лъилниги рокъо жаниса ниж кколеб буго, цоясул годик аниса ниж кколеб буго, кисан кколеб буго, балагьун, аккуратно баче проектирование. Цоги суал. Киналго объектал экспертизаги лъугӀун буго, вот у кого школа, садик, водопроводные сети, полностью экспертизаги лъугӀун буго. Сейчас посмотрим, какие программы, куда их можно включить. Бажараб бакӀалда включить гьабизе уже байбихьун жиб-жиб министерствоялда кьун буго, где получится чистую воду, образование батаниги, киса-кибего батаниги. Ну, с учётом обстановки, сложившейся ситуации, возможны какие-то срывы, переносы могут быть. Но я думаю, что экспертиза гьарун ругел объектал гьаричӀон делан дила кколаро. Так, цоги суал, кӀочон делалде, сейчас же планируете кӀалбичӀал къоялде предварительно жиб-жиб чиясул рокъоб росабалъ цебе умумуца гьабулеб къайдалъ рукъалъул палтӀаги порядок гьабизе. Малъизе ккола, абизе ккола, жиб-жиб чиясда бицине ккола, что это нужно делать. И до 9 мая, по-моему, 30 апреля, по-моему, будет опять общий субботник республиканский. Полностью гьелде хӀадуре, памятники. У каждого, у которого есть памятники, до 1 мая букӀине ккола порядокалда ккезарун. Бохизе кколес бохун, красить гьабизе кколес красить гьабун, гъутӀбичӀизе кколес гъутӀбичӀун, памятник участникам Великой Отечественной войны до 1 мая букӀине ккола хӀадурун уже. До 9 мая течӀого, гьабизе кколищина хӀалде гьабизе до 1 мая. Гьел весенний полевой хӀалдабиги гьаризе кколел чагӀаца росабалъ только под контролем. Гьел поджогалги, гьелги долго рукӀинчӀо.